saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 20 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũweta Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa siasa nthũku. Ngwatanĩo ya ũlei kũvũthĩĩsya Ruto ĩtina wake kũweta Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa ũteti. Mike Sonko kũtetheesya mũsyĩ ũmwe kuma Kibwezi kũete mwĩĩ wa mwendwa woo kuma Tanzania. Na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũweta nĩkũnenga aĩmi mbeũ kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũũmanĩthye Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ maendeeo nũndũ wa ũteti? Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ maendeeo nũndũ wa ũteti? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũtũtavye kana nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina kĩ maendeeo nũndũ wa ũteti. Nĩnaũthokya tũũmanĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana vai kĩsio na kĩmwe kya Kenya kĩsa ũtiwa ĩtina kĩte na maendeeo nthĩnĩ wa ũtongoi wake na kwĩsĩla ngwatanĩo ya atongoi me kĩvathũkany'o. Aineena kũya mĩtambonĩ ĩla yĩ Kathianĩ kaũntinĩ ya Masakũ, Ruto nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩtina myaka mingĩ na vai kĩtumi kya kũvathũla ene nthĩ nĩkwĩthĩwa makũnie kura o ta isio ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ũneeni ũla waendany'a na wa minista mũvĩanĩ wa Labour kana wa ũthũkũmi Alfred Mutua. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka yake na kwilĩĩla ĩvia ya mũsingi kwakwa kwa mĩlatĩ ya maendeeo nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Mĩtavonĩ, President William Ruto aweta kana etũmĩa nzĩa syonthe kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vaa aiweta kana ve amwe ma atongoi methĩĩtwe memũvĩngĩĩsa kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, maiteta kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaakũnĩa President William Ruto, ateo ta President nĩwĩyũmbanĩtye ũthũkũma kona syonthe vate kũvathũla. Kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema, "Hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa." Mimi nikawaambia, serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya. Na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya. Na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So, do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu. Wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale. Fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Ũneeni ũyũ wake ũikwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa Labour, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, ũla weta kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩĩtwe yĩisonga vaasa na maendeeo na vata ĩkale vakuvĩ na President William Ruto, no kana kũtetheesya kũete maũndũ ma maendeeo na kũveta ũkya ũla wĩthĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vile Kenya inasonga na muungano wa maendeleo, na vile sisi tunatoroka maendeleo, kuna viongozi wengine wanatoroka maendeleo. We should be very careful, kwa sababu rais huyu wetu anatupenda, lakini lazima tumwonyeshe joto, ti wewe? Tumwonyeshe ndoto. Kwa sababu wakati unataka kukamua ng'ombe, huipigi teke. Na sisi tumechoka kushika, you know, horns, mbya, wakati wengine wanakamua. Tunataka kukamua. Kwa hivyo, nataka kuambia watu wangu ya kwamba hatutaki kufikia mahali fulani kwa sababu uongozi mbaya, kufuata tu fwa hivi, siasa mbaya. Watoto wengine Kenya watakuwa wanainua mikono wakifunzwa about umaskini. Teacher yuko hapo, teacher anasema poverty, types of poverty, umaskini. Mtoto anainua mkono, anauliza, "Teacher, teacher, what is poverty?" Anaingizwa basi, aletwe Ukambani kuja kuona umaskini. So tumeachwa nyuma. President Ruto aendee na ũweta kana nũtũmĩte atongoi ma makanisa kũvetanga thĩna ũla wĩthĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba wa kũsiĩĩa maũndũ ma maendeeo, vai kũlya mbaĩ ya Mũkamba kũekaendeea mũno na kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani." Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Tumepangia Ukambani. Hatujakamilisha mipango yetu ya maji. Mlituambia waziwazi kwamba hii Ukambani itabadilishwa na mambo ya maji. We are still, you know, tumemalizia sasa in the final stages ya Thwake Dam na zingine, lakini tuko na sasa mpango mkubwa ambayo tunapanga na hawa viongozi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya, kiwango inayofuata ni kilimo kupitia kwa unyunyizaji maji. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma mĩtambonĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua nĩmavyaie ĩtheka ũneeni wa President William Ruto kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩtĩtwe ĩtina kĩmaendeeo kumana na ũteti na amwe ma atongoi maineenea mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Gachagua nĩwaweta Kalonzo ongamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo ngalĩkonĩ ya ũlei na ndavikĩĩka nĩ silikalĩ, maivũthĩĩsya amwe ma atongoi ma kanisa ala meũtũmĩwa nĩ silikalĩ kũvikĩĩa na kũsesenga Kalonzo Musyoka. Daniel Mwongela na maũvoo. Maineena ĩkanisanĩ ya Calvary Church yĩla yĩ vaa mũtitũnĩ Ũkamba wa Masakũ. Atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei evo mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩmamũtũla mũtĩ mũsumbĩ maikosoa ũneeni wake, na ĩngĩ maimũkũlya ake kũtũmĩa amwe ma mabishop kũka kũsesenga mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper alike silikalĩnĩ. Those bishops are given Prados. Roman Catholic walikataa zawadi hiyo. Hii ni pesa ya umma. Ona watu wa Kenya wameanza kuuliza, "Hizi pesa nyingi umezitoa wapi?" We are not going to give you Prados. We'll give you what we have. And those bishops wanapatiwa Prado, ambia sasa tufuate State House. Kwenda ongea na Kalonzo ajiunge na mimi. Yaani wao, watu wangapi wataamua kutajirika wakitumia jina ya mtu mmoja kama mimi tu, mtoto wa Sekuru? Wacha kudanganya kwa kusema wewe ni hustler. Watu wameumia, and we have lied, we've been lying low for such a time as this, so that we can give direction to this beautiful country. Hatutakubali William Ruto aharibu Kenya beyond that point. Hey. Unatumana ati kila siku watu yako ati watafute huyu Kalonzo. Please. Wewe ukitaka Kalonzo uongee na mimi. Sisi Tumeketi na Kalonzo na viongozi ya Wakamba na Wakikuyu na Wameru na Embu. Nimeambiwa for the time being, I am the family spokesman. So wewe, kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tumia brokers. Kuja unitafute. But before uongee na hii familia yetu, William Ruto, wale watoto uliua kwanza, ufufue hawa. Then you can talk to us. Si iko namna hiyo? This family will stick together. Just how foolish do you think the Kambas are? Wewe, Kasongo, wewe.